L'aigle vole haut dans le ciel azur, il survole les montagnes dans un vol pur loin en bas. L'âne marche sur le sentier avec ses grandes oreilles, il écoute la forêt. Sous une feuille, une araignée tisse sa toile, son fil brille au soleil comme un voile de cristal. Pendant que l'abeille danse autour des fleurs, collectant le nectar avec tout son cœur. Dans le monde des animaux, on a chacun sa place, chacun suit sa voie. De l'aigle au ciel, à l'âne sur le chemin, ils voyagent ensemble sous le même destin.